Чантӑрта пурӑнакансен вара шыв ыйтӑвне татса панӑ. Республика тӗп хулине кӗрекен тата юлашки ҫулсенче хӑвӑрт аталанса пыракан поселокра ҫак йывӑрлӑх тахҫанах пулнӑ. Халӗ тинех унта Таса шыв проекта хутшӑнса калӑпӑшлӑ ӗҫе вӗҫленӗ. Чантӑрта пурӑнакансенчен ытларахӑшӗ артезиан скважинисенчи шывпа усӑ курнӑ. Анчах юлашки вӑхӑтра, уйрӑмах 2010-мӗшӗнчи типӗ ҫу хыҫҫӑн, шыв ҫитменни палӑрнӑ. Виҫҫӗмӗш ҫӑла чавсан та лару-тӑру улшӑнман. Унсӑр пуҫне специалистсем кунти шывра тимӗр хутӑшӗ нумай пулнине тупса палӑртнӑ. Ҫӗр айӗнчи шыв шайӗ чакни, ҫавӑнпа пӗрлех пӑрӑхсем патне ҫӗнӗ ҫуртсене сыпӑнтарни хӑй витӗмне кӳнӗ. Ҫулла вӑхӑтӗнче шӑвармалла, мӗн тумалла, камсем аялта пурӑнать, вӗсем патне напорӗ нумайтарах каять. А кунта ҫӳлте пурӑнаканнисем вообще шывсӑр ларатпӑр. Вот. Кӗтетӗр эппин? Кӗтетпӗр, конечно, шыв парасса, конечно, кашни ҫын ӗҫмесӗр пулмасть вӗт. Ҫӑкӑр ҫиет, шыв ӗҫен лучше хырӑм тулать. Шупашкарти водоканал Чантӑра талӑкне вӑтамран ултҫӑраллӑ кубла метр шывпа тивӗҫтерӗ. Ҫӗнӗ пӑрӑх пин ытла ҫын нушине татса парать. Хальлӗхе виҫҫӗраллӑ ҫурт тӗп шыв тытӑмне хутшӑннӑ. Ҫав шутран 20 ытла кил хуҫи ҫак кунсенче унтан шыв илсе тӑма килӗшӳ тунӑ. Малашне кунта пурӑнакансем ҫеҫ мар, юнашарти поселоксем те унпа усӑ курма пултараҫҫӗ. Чантӑрта пӗрлехи шыв тытӑмне тӑвасси ҫинчен тахҫанах калаҫу пынӑ. Сакӑр ҫул каялла Водоканал проектпа смета докуменчӗсене хатӗрлесе кирлӗ тӗпчевсем те туса ирттернӗ. Экологи наци проектне кӗрекен Таса шыв программӑна хутшӑнни палӑртнине пурнӑҫа кӗртме май панӑ. Пӗлтӗр Шупашкарти Ҫурҫӗр-Хӗвелтухӑҫ районӗнчи насос станцийӗнчен ҫӗнӗ пӑрӑхсем хума пуҫланӑ. Вӗсене сакӑр ҫухрӑма яхӑн тӑснӑ. Валерий Евдокимов ҫуллана хулари хваттертен ҫакӑнта куҫса килет. Ҫӗр айӗнчи шыв, паллах, тутлӑрах тет. Анчах кил картишӗнче кирек хӑш вӑхӑтра та шыв пурри пӗлтерӗшлӗрех пулнине пытармасть. Малтанхи вӑхӑтра пулсаччӗ, халь юлашки вӑхӑтра ҫумӑрсан пулчӗ те шыв ҫитменнине сисмен эпир. Пока ҫын пек анчах. А так йывӑрлӑхсем пулнӑччӗ. Халь, конечно, ҫумӑрпа шывӗ пулчӗ-ха ӗнтӗ, а так шӑварма та кирлӗ вӗт, ӗҫме те кирлӗ, пурӑнма кирлӗ кунта шыв. Ялта пурӑнатпӑр все-таки. Тӗп шыв тытӑмне хута ярас ӗҫ 70 миллион тенке кайса ларнӑ. Ҫапла майпа кунта халӑха ӗҫмелли шывпа тивӗҫтернипе пӗрлех тата тепӗр йывӑрлӑха сирме пултарнӑ. Пусӑм вӑйӗ ҫитменрен пушар тухас пулсан вут-ҫулӑма сӳнтерме шыв пулман. Ҫитес вӑхӑтра республикӑри ытти районсенче те шыв ыйтӑвне татса пама тӗллев лартнӑ. Ҫитес ҫул Шемуршинский Батыревский водоводра ӗҫсем пуҫласшӑн. Ҫак ӗҫсене тунӑ хыҫҫӑн пирӗн ҫак пирӗн кӑнтӑр тӑрӑхӗнче пурӑнакан 61 пин ҫын шыв илме пултарать таса ӗҫме юрӑхлӑ шыв. Унсӑр пуҫне Улатӑр хулинче, Ҫӗмӗрле хулинче, Йӗпреҫ районӗнче пысӑк ӗҫсем тума палӑртнӑ. Енчен те эпир ҫак ӗҫсене ҫывӑх вӑхӑтра тусассӑн, эпир вӗсене тӑвӑпӑрах пӗр-ик ҫул хушшинче. Пирӗн тӗп ыйтусем, Чӑваш Республикинчи тӗп ыйтусем татӑлса парӑнӗҫ. Унсӑр пуҫне пӗртак кӑна татах ыйтусем юлӗҫ. Вӗсем те пирӗн шухӑшласа палӑртса хунӑ вӑл ӗҫсене. Ҫавӑнпа та малалла утнӑ май ҫак ӗҫсене ҫывӑх вӑхӑтра, ҫывӑх ҫитес пилӗк ҫул хушшинче пӗтӗмӗшле туса пӗтерме палӑртса хунӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Михаил Солин.